ukhatshwa koZimangele okhatshwe ngezinde izinyawo langezimfishazanyana owala ukudla umlenze kwabulawayo inyanga bathe bethi fila uzulu kanti ithwase ngonyokana kampeyana ubando abalubande balushiya uzulu unyama yentini yakoZimangele inkomo zavula inqaba ngezimpondo ngoba zavula ingome zahamba untshuntshintshe kanoyanda nondaba inkono evele ngokusemdibini inkomo ethe sagodla eluleka inxele likangoni umahlinzi inja ngezipho ibhidela imnyama ngomlomo elithethwa ngezinyembezi zamadoda umfishane wakithi onjobokazi nyathelwa kanti ezabade ziyanyathelwa ezabade ngushaya kasenza ngakhona ezabade nguzwide kalanga inkwenkwe zendele esilimela ilanga elaphuma endlebeni endlovu laphuma amakhwezi abikelana umzaco omnyama oshaya izinkomo washaya amadoda utshani bude busemahalihali uyothi nyakana bushayo uyosha nemisha yamadoda umhloli wezinkomo ophakemeyo abahloli bezinkomo bezidla ngusisayela imbaba legxakazi ematsheni yesaba inzipho zawo ukonakala kwemba ngomkhonto kwemba ngenduku umabala khophe inkosi yamantunga nabethwakazi umhluzi wezingwe lezingonyama unkali umahamba lugegeza indini zabo baba wadla inkomo zamabula wadla ezikasidla ngomlomo wadla ezikamlawudawuseni wadla ezikamalibaliba bayethe wena wendlovu bayethe mbulazo omnyama bayethe nkosi yohlanga uyingonyama